Харын ам колдуу ол-ла-дыр-ла, курс ынчалдыр доозулган, харын шупту эмнедикчилерни дүвүредип чоруур, хинчектеп чоруур айтырыгларны шуптузун харын тодарадыр тайылбырладым ышкаш, ынчалза-даа харын ам бир эвес кезек бир черин уттуп каан болзумза, харын ажырбас, менче бижип бээр силер, база ниити шупту айтырыгларны сайгаргаштың, база ынчалдыр немелде кылдыр харын харыы үндүрер боор мен. Ынчангаштың ам сөөлүнде чугаалап каар чүве дээрге-ле база-ла ол мында харын оорга аарыының утказын эң-не билип алыр херек. Утказын билип алыр болза-даа, ол-ла артык утка чок чүвелер кижи кылбайн баар боор, уткалыг чүве кылыр апаар. Уткалыг чүве кылырга-ла, ол аарышкы эвээш болур, чүгээр болур, дораан ол аарышкыдан экиреп аар апаар боор. Ындыг, ынчангаштың колдуунда-ла шыңган-шырыңма аарышкызы боор. Харын грыжа, протрузия, чүве чогум тыптып кээр, ынчалза-даа МРТ, рентген, харын ол чүвелерге ындыг коргунчуг сөстер бижип каан болуп болур, ынчалза-даа ол кортпас херек силер, дегенеративно-дистрофические изменения, спондилёз, артроз, дужа дээштиң. Кол-ла чүве, будуңарже ток атпайн турар болза, будуңар билинмейн баар чүве чок болза, будуңарның күжү чирегей чүве чок болза, улуг суук албаныңар туттунмайн баар ындыг чүве чок болза-даа, чогум нервини баспайн чоруп турар ындыг тыптып келген грыжа. Ынчангаштың оон оорга аарыындан кортпас болза эки. Ону анаа харын кадырык, буттуң кадырыы ышкаш кылдыр билир болза эки. Кезек үе болгаш дыш херек. Оон кезек үе болгаштың эрте бээр ындыг боор. Оон өске харын ам база-ла грыжа-гража чогум бар-даа болза, ол дээни чугаалаан чүвелер чок болза-даа, өйлүг физкультура, шын алдынары, дыш, сагыш-сеткилде оожургал, чедер уйгу херек ындыг болуп турар. Колдуу-ла нарын чүве чок ол-дур ол. Ынчангаштың мынчалдыр дооступ каалыңар че. Чиик чаагай-ла, ооргаңар аарышкызындан адырлып алыңар, ооргаңар аарышкызы чиик болзун, ооргаңар аарышкызы харын келбес болзун. Ынчангаштың шупту бодуңар-даа, дөргүл-төрелиңер, эш-өөрүңерге-даа харын ону чугаалап берип чоруп көрүңер харын.